pokażę wam, nie? Z Diabrego poszukuję ludzi. Na przykład mamy nowe konto i zobaczcie. Chcę przejść. Widzicie, co się dzieje. Cofam. Cofam. Mogę nic zrobić. Widzicie? Jest tyle. Porównajmy sobie sytuację, gdzie na przykład kanadnicy sobie tu nie ma Orkala i gra nie działa, ciebie cofa tak i się praktycznie nie można grać. Więc sami gdzie jesteś? To jest bóg, który praktycznie jest młodych serwerów. I naprawdę, bo ci gracze będą wszyscy grać. Widzicie. To dobra, to wiecie co robić. Pa, pa.